Oh, ang sarap to. Wow, ito din masarap. Ito conditioner. Ito umami. Galing Philippines, no? Dali,全部出して。2つの手しちゃって。ぽいね。これチーズ。全部出して。こう。全部？ぽいね。Panalo? Oh, 洗濯バサミ。何それ見て。ミルク。Favorite mo yan. よいしょ。これマヨネーズ。 Opo. Poy ne. Ano yan? Sinigang. これピーナッツ。 Opo. Miste? Wow, oishi. Peanuts tsaka coco jam. これ辛いやつ。 Pansit canton. Sarap. May alcohol pa. Thank you po sa alcohol. Ano yan? Ding dong. これと一緒。 Ah, oishi ne. Tsaka happy. Happy daw. Happy lang. Paano yung happy? Happy lang. Ano yan? Pansit canton. Sakura no daisuki. Nice. Favorite mo yan, na? Filipino pansit canton. Oo. Mamasitas. これ辛いやつ。 Yes. Maanghang na ano yan, sauce. Mang tomas. Mamasitas. Pag niluto na yung papa na yan. Papasitas. Oh, nani? Wow, bagoong. 美味しいよね。これ Goldilocks. Oh, ang dami ah. Panalo ka. Wow, stick oh. これ絶対食べたい。 Sakura no tamida mo. Ato これはさ ate. っきと一緒。 Yes. 何これ？ Oh, pampaganda yan. マミーのだ。 Mami, tita. Kura-chan. Wow. 何これ？ Gaganda ka na niyan. 1、2、 Yung ano naman, yung shampoo. Wow, mask. Thank you po. Dali, mister. Thank you po. Wow, panalo. マスク。 Dami ah. まだある Thank you po, tita. Ang dami namin pasalubong. Unboxing box mo dahil. Ah. 見てこれ。 Ano yun ako? Thank you ka na dito. Thank you ka na kay tita. Thank you. Thank you po sa ano, umiyagi. Pasalubong ka mo sa box. Thank you pa sa pasalubong. これも Pampaganda yan. これもさっきと。 Opo. 何これ？ Nani? あー、ganda! Ay, yung next po. Dami mo ng Mickey mask. Mouse. Mickey Mouse. Mister? Mickey Mouse ba yan? Oo nga. Si Mickey nga. Okay, next mo. これおじさん。 Hindi siyang lolo daw. Eh, si Pacquiao yan, loka. Tingin ka nga rito. Oh, si Pacquiao yan eh. Okay. Ganun yung si Pacquiao yung boxing. Next. Babae. Babae? Oh, sexy. Ganda mo naman. Next. おばさん。
Ito lola daw. Sino ba yan? Oh, next. Loka. Wala na? Oh, thank you ka na rito. Thank you. Thank you po sa mga mayagi kamo. Thank you po sa miyage. Oba-san, 女の子、おじさんみたいでした。 Loka. Hello everyone! Bili na po kayo. Hello everyone! Nagtitinda ka ba? Opo. Pabili po. Ano po? Ano niyo no? Arigato. Thank you. Thank you ka kay Tito Leo. Kay Tita Karen. Thank you po. Ganun lang yun. Masaya na ba yun? Thank you po. Paano yung masaya? Thank you po. Aray ko. Loka yan eh.